Ében, nou rovoila, nou rovoila. Non, nou lé pa nou rovoila, nou lé la, isi, Bassin Labou. Bonjour à tous, en tout cas, bienvenue dans l'émission Parole d'artiste cette semaine, ici, Bassin Labou. Il commence à faire un petit peu nuit normale, puisque le couvre-feu est à 21 heures, et là, il est 5 heures et demie. Eh ben, c'est normal parce que c'est l'hiver qui arrive, et en période d'hiver, eh ben, il y a le soleil qui se couche un petit peu plus tôt que d'habitude. Eh ben, c'est tout un plaisir pour nous parce que ce soir, dans cette soirée, ici même, Bassin Labou, on va faire de la musique, on va faire du séga, mais vraiment du séga traditionnel avec un invité qui nous vient de l'est de la Réunion, je crois, peut-être, mi koné pa, du sud-est de la Réunion. Il s'appelle Dominique Salvant. Koman i lé, Dominique ? Sé bien sa mèm. Bin, sé bien sa mèm. Lé bien an form, é bien kontan d'èt, fé partaz ma mizik avèk, bin, tout le plato, tout lé pèrsone du... De Kanal Austral. De Kanal Austral, voilà. Voilà, voilà. En tout cas, nou lé kontan d'avoir aou isi parske dernièrman, nou la vi in klip ki lé pasé shé nou, la, ki apèl Zistoir Brakonèr, voilà. Zistoir Brakonèr. É la, na de koi brakoné. La, partou dan tout, la, si Richard i fé anou in gran plan, ah bin voilà, Richard i fé anou in gran plan, la. Na de koi brakoné, té la, in. Voilà, in. Ouais. Nou va koz in ti pé sur, non pa brakonaz, parske sa, sété listoir de la shanson, mé nou va koz plito de listoir de Dominique Salvant, out istoir aou, out istoir an relasion avèk in mizik k'ou yèm bien, Dominique, in, le séga. Oui, voilà. Oui. Kosa ou néna avèk le séga, sé vréman out mizik k'ou ador, sa, in ? Oui, sé vréman ma mizik ke mi ador parske, bin, mi èmé dopi lontan, kan moin té marmay, mi devé avoir 7, 8 an, bin, mi èmé sirtou lé shanson a tèks dé zotèr kom Maxime Lahope, in pé Max Lauret, bin, apré, in pé Gaby Laï-Kune, parske sé pa, i reflèt, bin, la réalité rényonèz, i reflèt, bin, la vi kiltirèl, bin, la vi kiltirèl, la vi de tou lé zour, voilà. É donk, bin, é pi, bin, sé lé zansien ritm, bin, é la, fransman, i fé amoin bonpé de bien kan mi antann sa. Bin, i fé ke, é pi, moin la èmé osi, na dé zémision ke la toush amoin osi lontan ke moin la bien èmé, sé Kréol sur les ondes dan lé zané 79, 80 a pé pré. Apré, lavé lémision Contact Inter-Îles avèk André Maurice le samdi. Bin, sé dé zémision ke mi oubli pa. É bin, mi vé dir, bin, parske moin lé ratashé bonpé o patrimoine kiltirèl de La Rényon déza. É bin, déza osi, bin, sé parske, bin, mi èm la mizik osi. Bon, moin, mi ékout in pé tout, in, mi di kom i lé. Mé sèlman, moin, ma mizik, moin, plito ratashé o séga, parske déza, sé in mizik, mi trouv lé zoli, si lé bien fé. É sirtou lé shanson a tèks. É pi, bin, mi trouv ke sé in patrimoine i fo sovgardé, parske, bin, sé kom la kuizine rényonèz, lé zansien pla, le rougay papay, le kari tijak é boukané, bin, tousa, mi pans ke sèt kiltir rényonèz, i fo shakinn i mèt ansanm d'apré sa profésion. É voilà, par égzanp, lartizan, bin, si li gingn éséy fé dé kaz kréol, bin, sé, pou moin, mi sali bonpé. Le kuizinié, oui, le kuizinié ki atash ali o vièy tradision kréol de la kuizine, bin, sa, mi sali osi. É bin, tout sak lé dan tout lé kor de métié ki, par égzanp, kom le tayèr de bardo osi, anfin, mi koné pa égzaktoman le tèrm, mé mi pans ke, pou moin, i fo in retour o sours. É bon, dakor. Voilà. In bardotié. É bin, ou yèm le séga. Talèr, ou la di dan bann diskour ke le séga, ou yèm si lé bien fé. Ma la retenu sa. Oui, oui. Parske in séga, si lé mal fé, é bin, li ékrosh out zorèy, non, in ti pé, in, é li fé ke lé zot pèrsone ki ariv, i yèm pi le séga. Donk, le séga, si li lé bien fé. Mé ou le séga, la, le séga bien fé, la, ou koné, parske ou lé pa tousèl, ou, dan sèt avantir du séga, la, ou lé pa tousèl dan se group, parske ou fé parti d'in ti group osi, parske talèr, nou nora lokazion d'avoir avèk nou in klavié, isi mèm, in, Lulu, é nou nora lokazion d'avoir in ti pèrkision isi avèk Christophe ki va rozoinn anou talèr osi. Dé jan ke ou koné bien, dé jan ki fon de la bone mizik osi, dé jan ki fon du séga ki ékorsh pa lé zorèy, dé jan ki fon le séga si li lé bien fé, kom ou la di, in, la, in, ou la su antour aou dopi pa mal de tan, dé jan ki fé bien le séga. Voilà. É apré, bon, bin, défoi, i ariv ke néna dé séga, Mèm ke i bot pa moin tro, mé bon, mi rèspèk kan mèm, in, parske bon, bin, défoi, bin, dé zartis i komans osi, ou lé pa ankor bien inspiré, mé apré, dé zartis i évolu osi, néna sa osi, néna, donk. Ah, ou lé la dopi konbien d'tan, ou ? Bin, moin, sétadir, moin lé otèr é konpozitèr, néna in bone dizèn d'ané omoin, mé sèlman, bon, bin, mi vé dir, antretan, moin la zoué avèk pa mal de mizisien, mé moin lété zamé vréman èt intégré dan in striktir, dan in group, é, bin, i fé, parske moin la déza zoué in ti pé de maloya osi, in ti pé le reggae osi avèk dé group, mé apré, lé jan la kité, la fé ot shoz, bin, mi rèspèk zot shoi osi. Bin, i fé É ou lé revni o séga. Ou lé revni o sours. Voilà. In, konmsa i di sa, in. Ou lé revni o sours, in. Voilà. In, a sak i fé out idantité. Le séga, in, le séga, ki lé pa ankor inskri o patrimoine mondial de l'UNESCO, mé kisa i koné, si Bondié na pitié, domin osi, pétèt nout séga sera inskri o patrimoine mondial de l'UNESCO, in, kisa i koné. Banna kréol i di konmsa, si Bondié na pitié, mé pétèt ke Bondié nora pitié osi, in, voilà, in. Ouais, out bann séga, ma la ékouté in ti pé talèr, nou va zoué in morso in instan la. Out séga i rakont pa je t'aime, moi aussi, et cetera. Tout sa, ah, ou rakont la vi de tou lé zour dan out bann séga la, in. Ouais. Par égzanp, voilà, lé zistoir brakonié. Rakont amoin in ti pé. Bin donk sé in istoir, an fin de kont. Donk, i vé dir ke, bin, dan 30 an, 40 an an arièr, anfin, lé paran é lé gran-paran, bin, donk, lé jan lavé poin bonpé de moiyin finansié osi, bin, é lavé poin osi tout sé prestasion sosial konm la, néna zordi, bin, lé jan té oblizé de shasé osi pou alé manzé osi. Lé jan té moin asisté, ou vé dir ? Anfin, Ah non, non, ou la pèr shoké, ou la, oui, voilà, ou la pèr, ou la. Mé bon, dizon k'aujourd'hui, néna une assistance sociale qui permet aux gens peut-être de ne plus aller chasser parce que si sa va la chasse, eh ben, tout lé zandroi lé protégé aussi, quand même. Voilà. Na pi landroi pou alé la chasse aujourd'hui, hein. Voilà. Enfin, ou in pèrmi pou alé la chasse aujourd'hui. Voilà, non, mé lé tout à fait normal aussi. Ben donc, ma chanson i rakont in pé, voilà, sé tout listoir du braconnage des oiseaux. Enfin, des oiseaux. Parske moin, dan sèt shanson-la, mi parl ke dé zoizo. Ah, parske ou lé in fan dé zoizo, hein ? Non, parske té, ben, té in trik, moin pa pèr dir osi, ben, mi fézé osi, ben, moin té marmay osi, ben, mi konésé pa osi. Té brakone in ti pé osi. Voilà. Épi sa poz la kol ? Oui, voilà, ben, mi parté avèk, moin lavé pétèt 8 an, 10 an, avèk lé paran, lé kouzin, tousa, ben, lavé poin la brigad natir osi, sé konm mi di dan la shanson osi. Épi, ben, mi vé dir, nou té pa o kouran osi ke lavé dé zéspès té trè inportan de protézé osi. Ou lavé in zapèl ? Hein ? Ou lavé in zapèl ? Ben oui, ben, mi éksplik bien dan la shanson osi. Kan i di konmsa, néna in mèrl dan lé panié an ron trésé, ben, té le ka, parske lé jan lavé la tradision shé nou. I fézé lé panié soi an banbou, an ron trésé, avèk dé sèrk, é i amaré avèk dé fil de fèr, tousa. É kan i kaptiré in mèrl le péi, ben, apré, i mèt dedan, i nourisé sa in pé laba shé zot, é apré, ben, i ramné a la shas, é ben, pou rapèl lé zoizo. Ben, é Dominique, kan i koup pa la lang, fé koz ali. Voilà. Hein ? Kan i koup pa la lang, fé koz ali. Voilà. Hein ? Voilà, voilà, hein. In morso ki apèl morso Brakonaz. In morso k'ou la ékri na konbien d'tan, sa ? Ben, i doi, na in pé plis de 10 an, hein. 10 an, morso-la i égzis. Ouais. Poukosa ou vien sort le klip rienk konm la mèm la, alor ? Ben, ou la atann osi lontan ke sa ? Non, mé sé dir ke, bon, ben, koné, moin té in pé pasioné osi de lagrikiltir osi, é moin, mi konésé pa, mi konésé pa vréman. A in moman doné, moin té in pé ézitan osi a rant dan la mizik osi. Moin té pankor trouvé dé jan osi pou, koman dir sa, pou intèg amoin in pé, pou pous in pé. É ben apré, ben, o final, ben, i fé ke, ben, an 2010, moin la inskri amoin la SACEM, moin, anfin, antretan, moin la fé kèlk prestasion avèk dé jan konmsa pou amiz in pé. É moin la kontinié a ékrir, a ékrir. Apré, mi di, bon, ben, pli tar, ma voir, apré, pli tar, moin va désidé. Ah, mé le pli tar i vien arivé. Voilà. Le pli tar i vien arivé la, la. É sak nou koné dan se pli tar la, sé ke nou sa apèl Lulu tout de suit avèk son klavié, Christophe avèk son aron atèr la. Moin, mi sa pran la gitar bas, é mi lès aou avèk le mikro la. Richard ki lé a la réji de lot koté, la fine kalé avèk nou pou fé se morso-la ki apèl Brakonié, sé sa ? Zistoir brakonèr. Zistoir brakonèr, voilà. Nou sava alor, lé bon ? Ben, moin, pankor rakonté tout listoir, anfin. Mé nou shant le morso pou nou rakont listoir, lé bon ? bon ? Voilà, OK, lé bon. Lé bon ? OK. Ah ben, lé parti alor. Alor, nou sa rogard in ti kou se morso-la ke nou sa fé la tout suit avèk Dominique Salvant o shan. Morso i apèl Zistoir Brakonié. Alé, parti. Lontan kan navé bo tan, ni monté laò dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amenn la kol pou kol zoizo. Ariv akoté basin, mèrlèk sa koi ti komans siflé. La nou rod dé troi baton é nou parté anroul la kol. La kol fine anroulé, nou rod in plas pou nou kamouflé. Dan panié an rontré, sé mèrl gribèk zone i sèrv gid la pèsh. La kol in martin, la kol in tourtrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. La bos in martin, la bos in tourtrèl, la bos in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Ni rasé le pé si baton, ni trap ti kouto dan la tant, ni trap in bakoi pou amaré sak lé vit trapé. La kol in martin, la kol in tourtrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Lontan kan navé bo tan, ni monté laò dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amenn la kol pou kol zoizo. Dan le tan brigad la natir i égzisté pa pou vèrbalizé. É osi kréol té mizèr, la viann lété shèr, i falé manzé. Zordi kan nana bo tan, nou mont dan lé o pou myé réspiré. Shakinn i gingn son moné pou rod zot poudri avèk zot kari. La fon é flor nout péi, nou rèspèk ali, omoin li sirvi. Kanmèm sa va rès an mémoir, listoir brakonèr dan nout ti péi. Voilà bann sakoit, voilà mèrl péi. Voilà nou tchuit-tchuit, la pré komans péplé a dékolé. Néna bann tèk-tèk, néna bann pétrèl, zoizo linèt blan avèk le vèr pou apéplé. Voilà bann sakoit, voilà mèrl péi. Voilà nou tchuit-tchuit, la pré komans péplé a dékolé. Néna bann tèk-tèk, néna bann pétrèl, zoizo linèt blan avèk le vèr pou apéplé. Zoizo linèt blan avèk le vèr pou apéplé. Zoizo linèt blan avèk le vèr pou apéplé. Ében, nou rovoila isi, Bassin Labou, avèk se zistoir brakonié. Hein, alor, se zistoir brakonèr. Brakonèr, brakonèr, brakonèr. Ou la di amoin, talèr, ou rakont amoin zistoir le brakonié. Hein, brakonèr. Talèr, avan ke nou la parti fé le morso, ou la di amoin konmsa, ou va rakont amoin le zistoir. Voilà. Hein ? Alor, sé koi se zistoir brakonèr la ? Ben, c'est les histoires du braconnage, c'est les histoires de braconnage, les oiseaux. Et après aussi, ben, moin, mi fé in parantèz osi. Enfin, si, il faudrait mi ésplik in pé tout la shanson, konmsa, i... Ésplik, ésplik amoin, voilà. Ésplik, ésplik. Donk, i vé dir ke, ben, lontan, nou parté la shas, é shasé lé zoizo, parske, ben, lé paran té in pé mizèr, konm di le kréol. Mé sa pa shas zoizo pou manzé. Ben, si, i parté pou manzé. Pou manzé, mé sa. Sèlman nou té mizèr osi, é nou lavé poin la konésans osi de linpak osi sur l'environnement, dé zéspès k'i fo protézé, parske néna dé zéspès, lé égzotik. I vé dir ke la été ramené par l'om é É néna dot lé andémik, é donk, i vé dir ke li lé isi, é si li lé isi, i fodré pa tro shas ali, parske si la pi isi, sa, i nora pi ditou, é nout ti zanfan, ba, nora pa lokazion de rovoir ali, hein. Parske, donk, sé zéspès andémik, i fo pa shasé ditou parske i zoué in rol dan lanvironnman, parske li sé dé zoizo ke la été, li la, li lé né isi, li la ariv isi par lé prop moiyin, voilà. Voilà. É pi, ben, ke li zoué in rol trè bénéfik dan lanvironnman parske, mi vé dir konmsa, li sé lé zoizo andémik, sé lé zoizo lé pli rézistan dan lanvironnman pou fé fas o maladi, tousa. Bien sûr. Donk, mé di amoin, Dominique, ou fé koi konm métié, ou ? Ben, moin la égzèrsé, moin la travay in pé a l'Office national des forêts. Ah, Ah, dakor. Mi konpran myé alor. Voilà. Hein, out angazman vizavi de la protéksion de la natir é pli partikilièrman de la protéksion dé zoizo, parske ou la travay dan lé foré. Kan ou travay dan lé foré, ou pas bonpé de tan avèk sé zanimo, anfin, avèk sé zanimo, voilà, sé zoizo la, hein. Donk, sé pou sa ke ou na in amour, kom on diré, inkomansurab vizavi de sé zoizo la, hein. É sé pou sa ke ou la fé se morso la, hein. É moin la kiltivé osi de la vaniy osi. É apré, antretan, moin la travay in pé dan lé zéspas vèr osi, bin, pou fé du débrousayaz, pou fé le nétoiyaz dé sit osi. É moin la fé parti d'une asosiasion osi an 2007 osi, une asosiasion de protéksion de lanvironman osi, i apèl Pays Volcan. Bin, i fé ke, bin, nou la fé dé zaksion de ransègn la popilasion sur lé zès éko-sitoiyin, poukoi i fo pa détrui lé boi de koulèr, poukoi i fo prézèrv lé zoizo andémik, é sé in pé tousa, lé zabèy, tousa, bin, nou ésplik in pé tousa, É voilà, é voilà tousa ki pèrmé aou d'ékrir out bann morso. Parske ou la pa fé ke dé shanson sur la protéksion de la natir, ou la fé osi d'ot séga. In séga ke nou sava fé la tout de suit dan in ti linstan, ki apèl koman se séga la ? Sé koi se séga la ? Sé koi le sujé de se morso la ? Le séga La Ravine Kabik, an fin de kont, sa sé in séga ke i rakont kan moin lété marmay, bin, mi parté bingn a la ravine avèk lé paran, défoi lé kouzin, kouzine osi, bin, dé zami osi. Bon, mé a sèt az la, kan mi parl de 7, 8 an, té avèk lé paran, épi, bin, le gran frèr osi, bin voilà. Tout bann shanson na in rapor avèk la natir ? Non, non, pa tout. Mé moin, sétadir ke tout mé séga, mi parl dé shoz de La Rényon é dé shoz du véku. Oui. Voilà. Ah, hein. Bin, nou, ékout, sak nou va fèr, sé ke nou va rapèl in ti kou banna, hein. Nou apèl Christophe, hein, avèk son Jean Caillan matéra, la fason roulé, matéra, la, hein, son Aaron. Épi apré, Lulu, bien antandi, o piano, é a lorkéstrasion. Moin, ma pas toujour a la bas avèk in morso, hein, La Ravine. La Ravine Kabit. La Ravine Kabit. Sé koi la Ravine Kabit, la ? Bin, sé in ravine ki apèl konmsa, hein, parske dan ma komine de Saint-Philippe, laba, néna 12 ravine o total. Mi retiendra pa tout lé non. Bon, bin, na sak lé pli prosh de shé moin, néna la ravine Pavé, é zis an partan in pé plis vèr l'ouès laba, la dézièm, sé la ravine Kabik. Voilà. Ah, apré, dakor. Néna d'ot, voilà. 12 ravine. 12 ravine, hein. Voilà. Ouais, moin, mi koné lé 12 kolinn, moin, hein. Voilà. Ouais, mi koné le péi dé 12 kolinn. Ou koné sé koi le péi dé 12 kolinn, hein ? Bin, nout zami ki lé a Madagascar i koné, parske le péi dé 12 kolinn, sé la grann il, sé la kapital, sé Madagascar, é sé pli partikilièrman la vil de Tananarive, k'on apèl la vil dé 12 kolinn osi laba, hein. É bin, ou va voir, Saint-Philippe na in rakou osi. Saint-Philippe na sé 12 ravine. Ékout, nou sa fé tout de suit se morso la, é apré nou rovien. Lé bon ? Dakor. Alé, lé parti. Moin lavé 7, 8 an, èk mon fami, kan navé le tan. Kan navé poin lékol ou le dimansh, si navé bo tan, mi monté bingn la o Basin Rasine avèk nout piknik. Kan lé frui lété an gaspi, lavé plin moustik. Moin lavé 7, 8 an, èk mon fami, kan navé le tan. Kan navé poin lékol ou le dimansh, si navé bo tan, mi monté bingn la o Basin Rasine avèk nout piknik. Kan lé frui lété an gaspi, lavé plin moustik. Koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, mangouz an proza pou manzé. Koté la ravine Kabik, an montan koté la boutik, an montan la ravine Kabik, na Basin Rasine. Koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, mangouz an proza pou manzé. Koté la ravine Kabik, an montan koté la boutik, an montan la ravine Kabik, na Basin Rasine. Mèt somin dovan lézot, près a shak instan. Konm in prizonié évadé, mi volé d'shemin an montan. Manzé kouyavié, sak té pli zoli dan lé troi an. Sou lé bransh rozad, lavé lo solèy radian. É kan mi arivé oté, bien souvan an siflan, i véyé la plas, sa konm in gran kanpman. Koté lo basin, mi repozé zantiman. Andan mi atérisé, la tèt an plonzan. Koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, mang rouz an proza pou manzé. Koté la ravine Kabik, an montan koté la boutik, an montan la ravine Kabik, na basin Rasine. Lavé ravine Dak Makao, si nou émé, lété amizan. Basin pla, basin rozad, lété asé gran pou alé nazé. Zanana de boi i pousé si lé bor, lété bon a manzé. Parfoi dan bètèl ou dan tan, parfoi ni amené. Koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, mang rouz an proza pou manzé. Koté la ravine Kabik, an montan koté la boutik, an montan la ravine Kabik, na basin Rasine. Koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, koté la ravine Kabik, mang rouz an proza pou manzé. Koté la ravine Kabik, an montan koté la boutik, an montan la ravine Kabik, na basin Rasine. An montan la ravine Kabik, na basin Rasine. An montan la ravine Kabik, na basin Rasine. Nou lé ankor la, Dominique Salvant, hein, pou parl de mizik, pou parl de séga, pou parl de sak ou èm bien. Nou va parl de la natir, hein, nou va parl dé zoizo, dé pa, nou va parl de la ravine talèr. Lé normal, puiske ou la pasé tout in vi dan la natir, ou la pasé in vi a véyé a la proteksion de la natir, é donk lé tout à fait normal k'ou shant dé shanson an relasion avèk la natir. Ou la zamé fé in ti séga, mi èm aou, mi èm amoin, rien du tout, pa bann zafèr konmsa, non, i marsh pa sa, Ben, koi. Pou linstan, moin lé pa ankor fé. Ouais. Moin, sétadir, moin na dé shanson plito sur dé shoz de mon kartié. Apré, ben, sé in pé de tout La Rényon. Apré, i zénéraliz in pé sur tout. Ouais, ouais, ouais. Sur dé tèm in pé diféran. Dakor. Ou néna dé projé plin la tèt, i paré. Ben, déza, mi souèt ke moin va pouvoir sortir déza in single pou komansé. É apré, ben, in ou dé album apré, si, si Bondié na pitié. Voilà, si le Bondié na pitié. Konm kréol i di, si Bondié na pitié. Voilà. Hein, voilà, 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 exactement, hein, ouais, ouais, ouais. Toujours dans le séga. É apré, oui, voilà. É pétèt moin va fé in ti pé de maloya éléktrik osi, hein, parske sé de la mizik d'isi osi. Pétèt in ou dé maloya osi, parske moin mi intérès osi o maloya osi. Mé sé plis le séga. Plis le séga. Voilà, mé moin mi tant a fèr plis, mi préfèr éksploit la mizik d'isi, de La Rényon. Parske mi trouv ke sé in patrimoine, konm dan tout lé kor de métié de La Rényon, dé zansien métié, i fo kontinié a gard la tradision. Moin, sé mon poin de vi. Apré, mi rèspèk lé poin de vi dé zot, hein. Parske, ben, i fo touzour rèspèkté. Anfin, moin, mi voi konmsa. Ou la di amoin talèr ke ou lavé dé fan dan le séga, ou lavé Gaby Laï-Kune, par égzanp, hein. Voilà, sa, sé, mi èm bien osi, Maxime Laop, apré Max Laurette osi, ou la di amoin talèr, hein. Max Laurette osi. Apré, bon, mi mémoriz pi tout lé non osi, mé lavé, par égzanp, voilà, Georges Amaury osi, mi èm bien osi. Ah oui, ah oui, oui. É ben, na dot konmsa, hein, mi, la, mi voi pi, voilà, Michel Admette, Michel Adélaïde, ben sa, pou moin, té dé jan ke, moin, mi èm bien zot mizik. Par égzanp, kan i shanté Zavo, zavo, zavoka, zavoka koulèr shokola. Ouais, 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 sé in gro pié zavoka laba, sa ke nou antann dé zot, sé ke lé zavoka i tonm dedan. Dayèr, néna in pé zavoka pou zot koz sa va in instan la. É nou va kas la su le pié, lot koté. An tou ka, mèrsi bokou, hein, Dominique Salvant, hein, gran shantèr de séga, avèk out klip ki pas shé nou, ke nou va voir tout de suite apré, parske Richard, ki lé a la réji de lot koté, la déza kalé le morso pou ke nou puis mèt le morso, ah la, le morso Zoizo la, hein, koman, le Zoizo mèm ? Voilà, Zistoir brakonèr. Zistoir brakonèr, Zistoir brakonèr, hein, dan in ti instan la, mé zis avan ke nou fini la, hein, ou la di amoin, ou na in ti remèrsiman pétèt a fèr a dé jan k'ou èm bien, konmsa, dé jan ki la èd aou in ti pé dan la mizik, par égzanp. An tou ka, nou remèrsi zordi la, lavé Lulu avèk nou osi, hein, ke nou remèrsi ali bien. Nou lavé osi Christophe Huet avèk nou zordi, hein, ki lété a la pèrkision, hein, bann dalon, hein. Ouais, ouais, voilà. É ou lavé dé jan konmsa k'ou èmré bien remèrsié an plis ? Bon, ouais, ben, bon, ben, déza, voilà, kom, ben, na Lulu, na Christophe, apré, néna, par égzanp, ben, moin na in kamarad osi ke, ben, nou la déza zoué bokou avèk osi, i oriant amoin in pé osi dan la mizik osi, sé in Payet Gérard, li apèl. É apré, ben, néna, ben, dot, ben, déza, mi remèrsi osi lé pèrsone, notaman lé prézidan de klub de troizièm zénès, ke zot la pèrmi amoin de fèr in prestasion pou moin avoir lé sink dokiman pou la SACEM, sé, i pé parèt pa bokou, mé pou moin, sé in zès grandioz parske i pèrmé kan mèm, sé in ti éshèl déza, sé in étap par étap ke ou ariv finalman a bokou de shoz. É i fo komansé par dé ti shoz konmsa. É i fo pa oublié, sé konmsa, i fo pa repousé le pié, in kanot la èd aou débarké, la èd aou anbarké. Voilà, i fo touzour, mèm dé ti zès, mé sé lé gran. Sé, i pèrmé, i mérit d'èt remèrsié, voilà. Donk, voilà, hein. Mèrsi bokou, Dominique. É voilà. É ben, mi remèrsi tout lé pèrsone ke la ankouraz amoin osi, parske na dé pèrsone ke la pa pu èd amoin dan la mizik, parske zot lé pa konésèr. Mé sé dé zami ke i èm bokou le séga, épi, ben, la ankouraz amoin osi, la di amoin, ben ouais, ben, lans aou dan la mizik, ben, ou nora, avèk in pé de travay, ben, ou nora de bone réisit, ben, sé, mi remèrsi osi tout sé zami osi dan le sans la osi. É ben, na dé pèrsone osi dan ma fami osi la, la di amoin, ben, la pous amoin in pé osi, ben, donk, voilà, ben, é moin lé kontan, koi. Ben, mi remèrsi tout lé jan, hein, sak i donn, ben, sak, mi vé dir, koman i èd amoin dirèkteman é indirèkteman, é voilà, hein, é tout lé ankourazman, tousa, ben, mi remèrsi azot bokou. Oubli pa Diego, lot koté. Ah oui, oui, voilà, moin, mi oubli pa osi de remèrsié osi Diego Waro ki, sé li la èd amoin a fèr le clip vidéo des histoires braconnières. Épi, ben, li la mi sur YouTube osi, li la oriant amoin in pé vèr tousa osi. É donk, voilà, ben, mi remèrsi ali osi. É voilà, merci beaucoup. Dominique Salvant, hein, Dominique Salvant qui faisait du séga avec nous cet après-midi, enfin en tout cas cette fin d'après-midi. Et après, ben, vous connaissez, une prochaine fois, pour d'autres morceaux ici même, Bassin Labou, d'accord ? Ok. Hein ? D'accord ? Ok. Voilà, on se retrouve une prochaine fois alors. Ok, ben, si ou invit amoin, ben, mi revien, voilà. Lé bon, alors. Voilà. Merci beaucoup, Lulu. Merci beaucoup, Christophe. Merci beaucoup, Richard, qui était à la régie de l'autre côté là-bas. Julie, qui était un petit peu entre, un petit peu partout, partout. Et nous nous retrouvons la prochaine fois, d'accord ? Ok, ben, mi remèrsi tout lékip de Kanal Austral é ben, tout, ben, épi, ben, mi, koman dir sa osi, mi di in ti bonsoir osi a tout ma fami, a mé zami, in gro big up a tout lé, ben, a tout lé Rényoné osi. Voilà, pourquoi pas. Merci bien. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Ok, ben, mi remèrsi aou bokou. Allez, à bientôt. À bientôt. Lontan kan navé bo tan, ni monté la-o dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amné de la kol pou kol zoizo. Ariv akoté basin, mèrl èk sa koit i komans siflé. La nou rod dé troi baton é nou parté anroul la kol. La kol lé fine anroulé, nou rod in plas pou nou kamouflé. Dan panié an rontré, sé mèrl gri bèk zone ki sèrv gid la pèl. La kol in martin, la kol in tourtrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. La pas in martin, la pas in tourtrèl, la pas in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Ni rasé le pé si baton, ni trap ti kouto dan la tant, ni trap in bakoi pou amaré sak té fine trapé. La kol in martin, la kol in tourtrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Té bo tan ni monté la-o dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amné la kol pou kol zoizo. Ariv akoté basin, mèrl èk sa koit i komans siflé. La nou rod dé troi baton é nou parté anroul la kol. La kol fine anroulé, nou rod in plas pou nou kamouflé. Dan panié an rontré, sé mèrl gri bèk zone i sèrv gid la pèl. La kol in martin, la kol in touatrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. La bos in martin, la bos in touatrèl, la bos in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Ni rasèr lo pé si baton, ni trap ti kouto dan la tant, ni trap in vakoi pou amaré sak li fine trapé. La kol in martin, la kol in touatrèl, la kol in bèk roz, èk in ponyé ti zoizo blan. Lontan kan navé bo tan, ni monté la-o dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amné la kol pou kol zoizo. Dan lo tan brigad la natir i égzisté pa pou vèrbalizé. É osi kréol té mizèr, la viann lété sèr, i falé manzé. Lontan kan navé bo tan, ni monté la-o dan la foré. Dan boi lé i fézé bon, ni amné la kol pou kol zoizo. Dan lo tan brigad la natir i égzisté pa pou vèrbalizé. É osi kréol té mizèr, la viann lété sèr, i falé manzé. Voila bann sakoit, voila mèrl péi, voila nou tchuit-tchuit, lapré komans péplé an dékolé. Néna bann tèk-tèk, néna bann pétrèl, zoizo linèt blan avèk lo vèr pou apéplé. Voila bann sakoit, voila mèrl péi, voila nou tchuit-tchuit, lapré komans péplé an dékolé. Néna bann tèk-tèk, néna bann pétrèl, zoizo linèt blan avèk lo vèr pou apéplé.